FMC in het huis van God. Laten we de Heer een applaus geven. Amen. Yesus. Laten we deze eredienst beginnen met gebed. Mari kita mulai ibadah kita dengan doa. Vader, dank u wel voor deze dag. Bapak, terima kasih untuk hari ini. Wilt u deze dag leiden van begin tot eind? Pimpinlah hari ini dari mulai sampai akhir. Dat wij tijdens deze eredienst een aanraking mogen hebben van u. Sehingga kami boleh mengalami lawatan-Mu di saat ibadah ini, En Tuhan. versterkt mogen worden door uw woord. Dan dikuatkan oleh firman-Mu. Vader, we zijn hongerig en dorstig naar u. Bapak, kami lapar dan haus akan Engkau. En we zijn er klaar voor uw woord te ontvangen. Dan kami siap untuk menerima We zijn er firman-Mu. klaar voor u te prijzen. Kami siap untuk memuji nama-Mu. In Jezus' Dalam naam. nama Yesus. Laten we samen zeggen. Mari kita bersama-sama katakan. Amen. Amin. Hanya kau milikku di surga. Tiada yang ku ingin di bumi, hanya kau. Tak kuandalkan kekuatanku, namun yang pasti Kau tetap selamanya Allah sumber suatku, Allah sumber kuatku, Allah sumber kuatku dan bagianku selamanya, selamanya. Yes. Yes, Lord. Oh, yes. Whoever in heaven but you. There is nothing on earth I desire beside you. My heart and my strength, many times they fail, but there is one truth that always will prevail. God is the strength of my heart. God is the strength of my heart. God is the strength of my heart and my portion forever. Hey, God is the strength of my heart. God is the strength of my heart and my portion forever. Sekali lagi katakan, God is the strength. God is the strength of my heart. Yes, Lord. God is the strength. Amen. Of my heart. God is the strength of my heart and my portion forever. God is the strength of my heart. God is the strength of my heart. God is the strength, yes, Lord, of my heart and my portion forever. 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 Yes. Kijk degene naast je aan en zeg: This is living. This is This is living. living. Amen. Woe! Laten we samen in de handen klappen voor God. Amen. Amen. Waking up knowing there's a reason. All my dreams come alive. Life is for living.
wasted. See the sun. See the sun now bursting through the clouds, black and white, turn to color all around. All is new in the Savior I am found. Are you ready? Say, This is living now. oh, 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 oh. This is living now. You lead the way. You lead the way. God, you're right beside me. In your love, I'm complete. There's nothing like living with you. This life you created, I choose. See the sun now bursting through the clouds, black and white, turn to color all around. All is new in the Savior I am found. Say, This is living now. this is living. This is living now. You take me higher. You take me higher than I've been before. Got your perfect love that sees me soar. Got your freedom is an open door. You are everything I want and more. Clapping your hands for the Lord. Mari bertepuk tangan bersama-sama buat Tuhan. See the sun now bursting through the clouds, black and white, turn to color all around. All is new in the Savior I am found. Sing it again. See the sun now bursting through the clouds, black and white, turn to color all around. All is new in the Savior I am found. This is living now. Oh, yeah, yeah. This is living now. You take me higher. You take me higher than I've been before. It's your perfect love that sees me soar. Got your freedom, it's an open door. You are everything I want and more. Hallelujah. Shout for the Lord. Hallelujah. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. U bent onze overwinnaar. Tuhan, Kau adalah pemenang kami. Shikyarabarabara. Op u kunnen we bouwen. Di atas Engkau kami bisa berdiri. Dank u wel, Vader, Terima kasih Bapa voor uw getrouwheid. untuk kesetiaan-Mu. Laten we samen zingen. Mari kita naikkan Waar u pujian ini. verschijnt, wordt alles nieuw. Want u bevrijdt en geeft leven. Elke storm verstilt door de kracht van uw stem. Alles buigt voor koning Jezus. U bent de held die voor ons strijdt. U bent de weg van overwinning. Elke vijand vlucht, ieder bolwerk valt neer. Naam boven alle namen, hoogste Heer. Voor eeuwig is uw heerschappij. Uw troon staat onwankelbaar. Ongeëvenaarde kracht ligt in uw grote naam. Jezus overwinnaar.
De duisternis ligt op de muur. De duivel is door u verslagen. De dood, waar is je macht? Waar is je prikkel gebleven? Jezus leeft en ik zal leven. Voor eeuwig is uw heerschappij. Uw troon staat onwankelbaar. Ongeheven naar de kracht is in uw grote naam. Jezus overwinnaar. Zing voor eeuwig is uw heerschappij. Uw troon staat onwankelbaar. Ongeëvenaarde kracht is in uw grote naam. Jezus overwinnaar. Naam boven alle namen. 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 Voor eeuwig is uw heerschappij. Uw troon staat onwankelbaar. Ongeëvenaarde kracht is in uw grote naam. Jezus overwinnaar. Laten we zingen voor eeuwig. Voor eeuwig is uw heerschappij. Uw troon is onwankelbaar. Staat onwankelbaar. Ongeëvenaarde kracht ligt in uw grote naam. Jezus overwinnaar. Ongeëvenaarde kracht ligt in uw grote naam. Jezus overwinnaar. En Jezus overwinnaar. En Jezus Naam boven alle namen. Zing naam. Naam boven alle namen. Naam boven alle namen. Jezus is de naam. Naam boven alle namen. De naam van Jezus. Naam boven alle namen. De prijzende naam. Naam boven alle namen.
Bapa, teguhkan kami semua. U bevestigt ieder van ons. Dimanapun kami berada. Waar we ook zijn. Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan. Geliefde broeders en Sungguh. zusters in de Heer. Waarlijk. Dia mengatasi segala perkara. Hij staat boven alles. Apapun nama penyakitmu. Maakt niet uit hoe uw ziekte heet. Apapun nama persoalanmu. Maakt niet uit hoe uw problemen heet. Dia di atas segala Hij is nama. boven alle namen. Halleluja. Halleluja. Dia berkuasa. Hij is almachtig. Dia sanggup Hij is in staat menyembuhkan, om u te genezen. memulihkan, Om u te herstellen. membebaskan, Om u te bevrijden. memberkati kita semua. Ons allen te zegenen. Terima kasih Bapak. Dank u wel, Vader. Terima kasih untuk hadiratmu. Dank u wel voor uw aanwezigheid. Berkati semua yang sudah menyiapkan ibadah ini. Zegen aan ieder die deze eredienst heeft voorbereid. Berkatmu atas kami semua. Uw zegen is over ons allen. Teguhkan dengan firman-Mu. Bevestig ons met uw Firman yang woord. memberkati kami. Het woord dat ons zal zegenen. Firman yang meneguhkan Het kami. woord dat ons zal bevestigen. Dan genapkan janji-Mu. En vervult u Dalam nama Tuhan Yesus. in de naam van Heer Jezus. Semua yang percaya En katakan. ieder die gelooft zegt. Amin. Haleluya. Halleluja. Puji Tuhan. Tuhan memberkati saudara. God zegent u allemaal. Ya, semua saudara yang di rumah. Ook u Ya. thuis. Ini hari yang luar biasa. Dit is een hele Ja. buitengewone dag. Ya, ini minggu yang kedua Dit is de tweede week di bulan Agustus in de maand augustus dengan tema Tuhan memberikan pertolongan. met het thema de Heer geeft ons hulp. Kita lihat Yesaya 49. Laten we samen kijken in Jesaja Kita 49. udah bahas 18a-nya. 18a hebben we al behandeld. Sekarang kita lihat Yesaya 49 18b. En nu kijken we naar Jesaja 49, 18b. B ya, dimulai dengan kata ini. Begin met deze woorden. Sungguh mereka semua akan kau pakai sebagai perhiasan dan mereka akan kau lilitkan seperti yang dilakukan pengantin perempuan. Zo waar ik leef, luidt het woord des Heeren. Gij zult hen allen aandoen als een sieraad en hen ombinden zoals een bruid. Amin. Amen. Artinya apa? Wat betekent dit? Ada perkara-perkara indah Dat ze Ja. mooie dingen zijn yang Tuhan berikan buat kita. die God geeft aan ons. Pertolongan yang ajaib. Zijn wonderbaarlijke hulp. Ya, itulah pertolongan bukan dengan cara kita. Dat is een hulp die niet met onze eigen manier is. Kita hubungkan dengan 1 Korintus 2 ayat 9. En die brengen we in verband met 1 Korintiërs 2 vers 9. 1 Korintus 2:9 berkata begini. 1 Korintiërs 2 vers Ja. 9 zegt dit. Nah, dibilang oke, Daar staat geschreven, tapi seperti ada tertulis. maar gelijk geschreven staat. Kalau saudara buka Alkitab, Als u de Bijbel opent, garis bawah ini. onderstreep dit gedeelte. Apa yang tidak pernah dilihat oleh mata, Wat geen oog heeft gezien, tidak pernah didengar oleh telinga, geen oor heeft gehoord. dan yang tidak pernah timbul di dalam hati manusia. En wat in geen mensenhart is opgekomen. Garis bawahi. Onderstreep dit. Semua yang disediakan Allah untuk mereka yang mengasihi Dia. Al wat God heeft bereid voor degenen die hem lief hebben. Amin. Yes, haleluya. Katakan pada sebelahmu. Zeg tegen degene naast Ini u, luar biasa. dit is buitengewoon. Ini bukan biasa-biasa. Dit is Ya, gewoontjes. amin. Amen. Dan ini disediakan En dit wordt voorbereid dari Tuhan bagi kita. door God voor ons. Nah, saya mau tunjukkan En dit wil ik aan ya, u laten zien. bagaimana Tuhan memberikan pertolongan. Hoe God ons Ja. zijn hulp geeft. Pertolongan yang ini kata-kata yang bagus, yang nggak pernah dilihat oleh mata kita. Dit is een hele mooie woorden. Hulp die wij nog nooit eerder heeft gezien. Nggak pernah didengar telinga. Wij hebben, onze oren hebben nog nooit gehoord. Tidak pernah timbul dalam hati manusia. Nog nooit in de mensenhart opgekomen. Semua disediakan Allah. Alles is Luar voorbereid biasa. wordt door God. Amin. Gewoon, amen. Mari kita lihat 2 Korintus 3 sekarang. En laten we nu kijken naar 2 Korintiërs 3, Ayat yang ke-15. vers 15. Ya, dimulai di sana. Daar begon het. Langsung kita baca saja. Laten we direct gaan lezen. Ya, kita gantian. Laten we om de beurt lezen. Ya, 2 Raja-Raja 3. 2 Koningen 3, Ya, ayat 15 vers 15 sampai 18. tot en met 18. Oke, 15 saya baca bahasa Indonesia, Ik zal in het Indonesisch voorlezen, vers 15. 16 bahasa Belanda, Nederlands in het vers 16. ya,
sampai ayat 18. tot en met vers 18. Oke, 2 Raja-Raja 3 ayat 15. Dus 2 Koningen 3 vers 15. Maka sekarang jemputlah bagiku seorang pemetik kecapi. Pada waktu pemetik kecapi itu bermain kecapi, maka kekuasaan Tuhan meliputi dia. 16. En hij zeide, zo zegt de Heere, men maken in dit dal vele greppels. Luar biasa ayat 16 ini ya. Geweldig deze vers 16. Garis bawahi ada tulisan beginilah firman Tuhan. Onderstreep de woorden, zo zegt de Heere. Sekarang kita lihat ayat 17. Laten we nu kijken in vers 17. Sebab beginilah firman Tuhan. Want zo zegt de Heere. Kamu dikatakan tidak akan mendapat angin dan hujan. Namun lembah ini akan penuh dengan air. Sehingga kamu serta ternak sembelian dan hewan pengangkut dapat minum. 18. En ook is dit nog maar een kleine zak in de ogen des Heeren. Hij zal bovendien Moab in uw macht geven. Amin. Amen. Ya. Ini perkara ringan. Ya. Dit is kleine ding, Tapi nog een kleine zak. ditambahkan ini loh. Maar wordt toegevoegd Yang nggak pernah terduga. die onverwacht is. Musuh, De vijand, problem, problemen, tantangan. uitdagingen Diubah loh. wordt veranderd. Kita bisa mengatasi semuanya. Dat wij alles aan kunnen. Beri tepuk tangan lagi bagi Laten we Allahmu. de applaus geven voor onze God. Jadi yang pertama, Dus nummer 1. ya kalau saudara mau lihat Tuhan memberikan pertolongan bagi hidup saudara, Als u het wil dat God hulp geeft in uw leven, yaitu mengarahkan diri kita kepada Tuhan. dan moeten we ons op God richten. Pada ayat 15 tadi sudah dibaca, In vers 15, we hebben net al gelezen. ya Elisa bilang, Elisa die had gezegd, maka sekarang nu dan jemput bagiku seorang pemetik kecapi. haalt Ja. mij een citerspeler. Itu ayat 15. Vers 15. Nah, saya mau katakan kepada saudara, En dit wil ik tegen u zeggen. pada masa itu, ya, Toen in die tijd, orang Israel harus berperang. de Israëlieten die moesten oorlog voeren. Nah, Yosafat, En Josafat, Raja Yehuda disuruh bergabung. de koning van Juda, die moet ook meedoen. Karena dia diminta oleh mertuanya. Want hij was namelijk gevraagd door zijn schoonouders. Tapi Yosafat bilang, Maar Josafat had gezegd, kita mesti mengundang Nabi Tuhan. maar wij moeten eerst de Ja. dienstknecht van God Kita mesti uitnodigen. dengar firman Allah. We moeten eerst Gods woord luisteren. Ini yang pertama. Dus dit is nummer Untuk 1. engkau melihat pertolongan Tuhan diberikan bagi saudara. Zodat u kon zien dat u hulp kreeg van God. Arahkan dirimu kepada Tuhan. Richt uzelf Ya. op God. Cari Tuhan. Zoek Ya. de Here op. Amin. Amen. Iya. Nah, Elisa tahu caranya. En Elisa die wist hoe het moet. Dengan puji-pujian. Met loopprijzing. Wow. Jadi kalau sudah memuji Tuhan, Dus als u de Heer gaat prijzen. kau perlu tahu ini. Ya. Dit moet u echt weten. Karena saya pernah diundang di satu gereja, Want ik was ooit uitgenodigd in een kerk. katanya begini. Ze hebben dit tegen mij gezegd. Saudara-saudara, Broeders en zusters. kita mau memuji Tuhan We gaan de Heer prijzen. sambil menunggu yang lain datang. Terwijl we wachten op anderen die nog moeten komen. Puji-pujian bukan tuh nunggu-nunggu orang. Hallo, de loopprijsaanbieding is niet om te wachten op anderen. Puji-pujian itu bukan stamplat, bukan. Ya. Loopprijzing is geen staanplaats. Puji-pujian itu Loopprijzing membawa engkau terarah kepada Tuhan. brengt u gericht op God. Amin. Amen. Jadi waktu engkau pujian kepada En Allah, dan brengt u uw loopprijzing aan God. hatimu, En uw hart, pikiranmu, uw gedachten, perasaanmu, uw gevoelens, pandanganmu uw richting tertuju pada Tuhan. is helemaal gericht op God. Haleluya. Halleluja. Apa yang terjadi En nantinya? wat gebeurde dan? Kau akan lihat semua persoalan. Dan zult u zien dan alle problemen. Ya, jadi biasa. Dan wordt het Ya, gewoon. nggak jadi masalah. Geen probleem Ja. meer geworden. Amin, saudaraku. Amen. Ini yang luar biasa. Dit is Ya. wat buitengewoon is. Jadi demikian juga. Dus zo is het ook. Ya, kita perlu baca Mazmur 22 ayat 4. Wij moeten dit lezen, Psalmen 22 vers 4. Ingat ini, Onthoud dit, agar saudara lihat Tuhan memberikan pertolongan. zodat u de hulp van God kunt zien. Arahkan dirimu kepada Tuhan. Richt uzelf Ja. op God. Mazmur 22 ayat 4 Psalmen 22 vers 4. dikatakan sangat jelas di sini. Duidelijk wordt daar gezegd. Ya, Mazmur 22 ayat 4. Psalmen 22 vers 4. Haleluya. Halleluja. Yes, ini indah sekali. Dit is echt mooi. Aha. Ya. Ya, bagus. Dalam bahasa Inggris ayat 3.
Dus in het Engels is vers 3. Padahal, ayat ini bilang, padahal engkaulah yang kudus bersemayam di atas puji-pujian orang Israël. Nochtans zet gij de heilige die troon op de lofzangen Israëls. Tuhan itu duduk di atas puji-pujian orang Israel. God troon of lofgezang van de Israël. Tuhan tidak duduk di semua nyanyian. God die troont niet in alle liedjes, Tidak. liederen. Nee. Tuhan hadir di atas puji-pujian orang Israel. God troon of lofgezangen van de Israël. Apa itu artinya? Wat betekent dat? Tuhan hadir. God is aanwezig. Ya, di atas orang-orang ya, Te boven. yang percaya kepada Dia. Degene die in hem gelooft. Amin. Amen. Kalau engkau percaya, Dus als u engkau gelooft naikkan pujian en u brengt uw lofprijs in tertuju kepada en Tuhan, u bent gericht op God. Tuhan hadir. God is daar Tuhan aanwezig. hadir. God is daar Tuhan aanwezig. hadir. God is daar aanwezig. Saudara bisa lihat ya. En u kunt het zien. Kalau saudara teruskan di dalam 20, En als u verder gaat in vers 20, maka musuh-musuh dikalahkan. in 2 Kronieken 20, alle vijanden waren allemaal verslagen. Karena pujian dan penyembahan. Door de lofprijs en aanbidding. Jadi kalau saudara beribadah seperti ini, Dus als u eredienst doet zoals dit, kalau engkau sedang memuji Tuhan, als u de Heer aan het lofprijzen bent, jangan nyanyi biasa-biasa. ga niet zomaar zingen. Jangan nyanyi sambil nunggu orang lain. Ga niet zingen terwijl je wacht op anderen. Jangan arahkan yang lain juga. Ga ook Ja. niet richten op anderen, Arahkan kepada Tuhan. maar richt jezelf naar God. Nyanyi segenap hatimu. Zing met heel je hart. Ya, saya dengar bagaimana orang-orang disembuhkan di tengah pujian. Ik heb gehoord hoe mensen genezen is te midden van de lofprijs. Saya masih lihat Ik heb het nog gezien. tahun 85 In di 1985. Kebanahan Rohani Kasih melanda Jakarta. Te midden van de afwekkingdienst Kasih Melanda Jakarta. Singkat saja. Ya. Heel kort verhaal. Pastor Jeremia Rim almarhum berkata, Weiland pastor Jeremia Rim die had gezegd. panggil Victor untuk pimpin pujian. Roep Victor op, hij moet lofprijs gaan dienen. Padahal itu di Senayan, Het was te midden van Ja. een stadion. lapangan sepak bola Jakarta. Het is een voetbalstadion in Jakarta. Itu kurang lebih 100.000 orang. 100.000 mensen waren Saya aanwezig. sendiri. En Ja. ik was zelf, Bukan penyanyi, ik ben geen zanger. tapi saya bisa memuji Tuhan. Maar ik kan de Heer lofprijzen. Amin. Amen. Ya, dengar baik-baik. Luister Ya. heel goed. Dengar ini penting. Luister, Ja. dit is erg belangrijk. Mungkin kau tidak pinter nyanyinya. Ya. Misschien ben je niet zo goed in het zingen. Mungkin suaramu tidak bagus. Misschien is je stem helemaal niet zo Tapi mooi. dengar, Maar luister, yang dengar itu yang penting. belangrijk is degene die naar luistert. Yang melihat pujianmu itu yang penting. Degene die naar u zit is belangrijk. Siapa dia? En wie is Dia dat? Allah yang maha Hij kuasa. is de almachtige Allah God. yang ajaib. Hij is de wonderbaarlijke God. Amin. Amin. Luar biasa. Buitengewoon. Saya masih ingat itu. Nou, dat wist Ja. ik nog heel goed. Saya sering ulang ini. Ya. Ik heb dit een paar keer herhaald. Saya nggak tahu harus nyanyi apa. En ik wist niet wat voor liedje Nggak moet ik persiapan. zingen. Ik heb helemaal niks voorbereid. Tiba-tiba Pak Jeremia panggil saya. Maar pastor Jeremia die heeft mij geroepen. Dan saya harus maju ke depan. En ik moest naar voren gaan. Saudara, En broers en zusters, lagu yang gampang buat saya hari itu. het liedje die voor mij makkelijk is op die dag, Iya, supaya tidak fals. zodat het niet vals is. Apa itu? Wat is dat? Dalam Kristus kita bersaudara. In Christus zijn we broeder en zuster. Iya, saya cuma bilang sama pemain keyboard. Dus ik heb alleen maar tegen de keyboardspeler gezegd, Saya nyanyi ikuti saja. ik ga zingen, jij gaat gewoon met me mee. Tadi saya main nyanyi aja. Dus ik ging gewoon zingen. Saya bilang pada seluruh jemaat. Ya. En ik zeg, alle gemeenten van God, Kita nyanyi dalam Kristus kita bersaudara. laten we samen gaan zingen. In Christus zijn we allemaal broeder en zusters. Kita nyanyi. En we gingen zingen. Dalam Kristus In kita Christus zijn we bersaudara. allemaal broers en zusters. Dalam In Kristus. Christus. Waktu saya nyanyi itu. En toen ik zong, Kasihan pemain keyboardnya ya. ja, zielig eigenlijk voor de keyboardspeler. Nyari suara saya. Want hij zoekt namelijk naar mijn stem. Tapi waktu saya bilang, Maar toen ik zei, mari kita berdiri sama-sama. laten we met z'n allen gaan staan. Berikan salam. En geef elkaar een hand. Di tengah pujian mereka berdiri sambil salaman. En te midden van de lofprijs, ze stonden op, ze gaan elkaar een hand. Yang luar biasa. En wat buitengewoon Beberapa is, orang di depan itu. een paar mensen die vooraan Itu datang zaten, dengan kursi roda. die kwamen met de rolstoelen. Lumpuh. Ze waren verlamd. Ini belum khotbah. Het is nog niet preek. Ini baru pujian. Dit is alleen maar de lofprijs Yang is. sederhana. En heel Tapi eenvoudig. kalau kita tertuju kepada Allah. Maar als we gericht zijn op God, Luar biasa. buitengewoon. Yang gak pernah dilihat oleh mata. wat door ogen
ogen nog niet gezien is. Gak pernah didengar oleh Nog telinga. nooit gehoord door de oren. Tidak pernah timbul di hati Nog saya. nooit opgekomen in ons hart. Itu diberikan hari itu. Dat was gegeven op die dag. Orang-orang di kursi roda itu berdiri dan beri salam En semuanya. al die mensen in de rolstoelen, die stonden op en die geven elkaar een hand. Dan waktu mereka kembali ke kursi rodanya, En toen ze teruggingen naar hun rolstoel, mereka kaget. ze waren geschrokken. Wah, saya berdiri. Ya. Ah, ik stond op. ik Semua ben staan. bersorak, Sogo. Iedereen ging juichen. Dengar, En luister, waktu engkau pujian. wanneer u loopprijst, Saudara di jemaat khususnya di FMC, gemeenteleden van God speciaal in FMC, dalam puji Tuhan. als u de Heere prijst, Dengar baik-baik. luister heel goed. Audiensnya De audience itu adalah Allah dan seluruh malaikat. is God en zijn hele engelen. Jangan salah. Dus begrijp dit niet verkeerd. Pujian di sini hari Het Minggu, loopprijs vandaag, ini kita sedang memuji Allah. we zijn nu de Heer aan het loopprijzen. Jadi siapa audiensnya? Maar wie is dan de audience? Allah dan seluruh malaikat. God en zijn hele engel. Bukan orang-orang di sini. Niet de mensen die hier zijn. Makanya kalau puji Tuhan, En daarom wat wij de kau Heer katakan aku prijzen, sedang memuji di hadapan Allah. Ya. dan ik ben aan het prijzen voor Gods aangezicht. Dan Allah engkau arahkan pandanganmu kepada Tuhan. En als u gaat richten op God, Semua ketakutanmu, al uw angst, kekhawatiranmu al uw bezorgdheid, akan sirna. die Ja. gaat Beri verdwijnen. tepuk tangan bagi rajamu yang luar Een biasa. applaus voor uw God. Haleluya. Halleluja. Puji Tuhan. Prijs de Heer. Lena boleh minum dulu? Oké, Lena, maar istri Ya, dan toch? haleluya. Amen. Puji Tuhan. Oke. Nah, bagian ini yang kedua, De tweede gedeelte. kalau saudara mau lihat Tuhan memberikan pertolongan dalam hidup saudara, Als u wilt zien dat God hulp geeft in uw leven, rindukan kuasa Tuhan. verlang dan naar de kracht van God. Kenapa? Karena Waarom? tanpa kuasa Tuhan, Want zonder de kracht van God, kita terbatas. dan zijn we beperkt. Ya, musuh kita itu roh jahat di Want udara. onze vijand is eigenlijk Ja. de duistere kracht in de hemel. Pemikiranmu, Uw gedachten, kekuatanmu sebagai manusia, uw kracht als een mens, keahlianmu, uw bekwaamheid gak sebanding oleh iblis. is niks te vergelijken met de duivel. Tapi kalau kuasa Tuhan menaungi saudara, Maar als de Ja. kracht van God over u is, semua kuasa itu tunduk. Iya. al die Ja. krachten die gaan buigen Iya, voor kau u. akan lewati semua Dan keterbatasanmu. zult u boven al uw tegenslagen. Saya sebut kunnen. saja. En ik zal het benoemen. Ya, 2 Korintus 3:17. In 2 Korintiërs 3:17. Kalau ada roh Allah. Als de geest van God is, Karena Allah itu roh. omdat God geest is, Dan di mana ada roh Allah, en waar de geest van God di is, situ ada kemerdekaan. daar is Di bevrijding, situ ada terobosan. daar is doorbraak, Ya, breakthrough. daar is Ya, doorbraak, katakan breakthrough. alle doorbraak, Ya, dobrak. Amin. doorbraak, Itu amen. rindukan kuasa Tuhan. Verlang naar de kracht van God. Ayat 15 berkata, Vers 15 die zegt, dikatakan pada waktu pemetik kecapi itu bermain kecapi, toen de sitar aan het spelen waren, ya, maka kekuasaan Tuhan meliputi dia. de kracht van God was over hem. Ini loh, kita perlu kekuasaan Tuhan. Dit hebben we nodig. Jadi De waktu, kracht van God over nah, ons. Roma 8:26 berkata, Romeinen 8:26 zegt, saudara boleh lihat Roma Roma gaat 8:26. openen, Romeinen 8:26. Roma 8:26 berkata begini, Romeinen 8:26 zegt dit. demikian juga roh Zo is het ook Ja. met de geest. membantu kita Ons te hulp dalam kelemahan kita. in onze zwakheid. Sebab kita tidak tahu bagaimana sebenarnya harus berdoa. Want wij weten niet wat wij bidden zullen naar behoren. Garis bawahi. Onderstreep, Demikian juga roh, yaitu roh kudus. evenzo komt de geest en dat is de heilige geest. Kuasa Tuhan De kracht van God membantu kita dalam kelemahan kita. zal onze zwakheid te hulp Bapak geven. Ibu semua saudara ya, Broeders en zusters, kita semua iedereen. punya kelemahan. We hebben allemaal onze zwakheid. Dan tidak sedikit. En niet weinig ook. Banyak We saudara. hebben heel veel Iya. zwakheden. Kita perlu kuasa Tuhan. We hebben de kracht van Ja. God nodig. Yang membuat kita bisa mengatasi kelemahan kita. Die maakt Ja. dat wij boven onze problemen kunnen. Kekhawatiran kita. Onze Ya, bezorgdheid. ketakutan kita. Boven onze angst. Ketidakmampuan kita. Onze niet bekwaamheid. Jadi kalau kuasa itu menaungi saudara. En als die kracht
over ons is, engkau bisa lewati batasan. dan kunt u boven beperkingen. Beri tepuk buiten tangan lagi bagi Raja. beperkingen. Haleluya. Laten we een geweldig applaus geven aan hem. Dan terakhir yang ketiga, En de derde, de laatste. untuk kau lihat Tuhan memberikan pertolongan pada saudara. Om te zien dat God u hulp gaat geven. Dikatakan pada ayat 16, Het wordt gezegd in vers 16. 16 ya. Berkatalah ia. Kemudian berkatalah ia. 2 Raja-Raja 3 ayat 16. Dus 2 Koningen 3, 16. Iya. En hij zeide, Beginilah firman Tuhan. zo zegt de Heere, Biarlah di lembah ini dibuat parit-parit. men maken in dit dal vele grepels. Sebab 17. 17. Sebab beginilah firman Tuhan. Want zo zegt de Heere, Kamu tidak akan mendapat angin dan hujan. gij zult geen wind voelen en La- geen stortregen zien. Namun lembah ini akan penuh dengan air. Toch zal dit dal vol water lopen, Sehingga kamu serta ternak sembelian dan hewan pengangkut dapat minum. zodat gij kunt drinken, gij met uw veeg en uw laasdieren. Haleluya. Halleluja. Saudara lihat ayat ini. Als u kijkt in deze Saya vers, beri judul mendengar dan mentaati firman Tuhan. ik heb het een titel gegeven, het luister en gehoorzamen naar het woord van God. Elisa berkata, beginilah firman Tuhan. Want Elisa die gaat gaan zeggen, dit luidt Gods woord. Zo zegt Biarlah de lembah Heere. ini dibuat parit-parit. Laat op deze plaats grepels gemaakt worden. Sedikit gambarannya begini. Dit is eigenlijk de afbeelding. Mereka sudah dikepung. Ze waren eigenlijk al omsingeld. Mereka nggak punya kekuatan Ze hadden geen kracht meer untuk menerobos keluar. om naar buiten te gaan. Ya, mereka sudah lemah. Ze waren verzwakt. Air sudah mulai habis. Het water begon op te raken. Iya, orang nggak makan masih tidak apa-apa. Als je niet gaat eten, dat is nog niet zo erg. Saya dengar dari dokter, Ik orang heb nggak gehoord makan bisa tahan 4 minggu. 4 minggu. 4 weken lang kan je eigenlijk nog blijven staan zonder Ja. te eten. Tapi orang nggak minum, Maar als je niet drinkt, disertai dengan panas terik, en dat gaat nog gepaard met het hitte, terus harus berbuat sesuatu, en je moet nog iets doen, pasti lemas. ja, dan ga je echt verzwakken. Tapi hari itu, Maar op die dag, mereka cari Tuhan. ze zoeken de Heer op. Mereka panggil hamba Allah. Ze riepen naar Gods dienaar. Dan hamba Tuhan itu datang. En die godsdienaar was Dan gekomen. berkata, En die demikianlah zei, firman Tuhan. zo zegt de Heer. Buat parit-parit. Maak die greppels. Buat tempat untuk menampung air. Maak een plaats om het water te bewaren. Kalau sampai mereka protes, Als ze gaan protesteren, zaman sekarang kita suka protes. want in deze tijd houden we van om te protesteren. Orang nggak ada air. Ja, maar er is helemaal geen Mau water. dari mana? Waar komt het water? Ini kan padang gurun. Dit is in woestijn. Ini bukan musim hujan. Dit is niet regen, Dan seizoen. seterusnya, dan seterusnya, dan seterusnya. Enzovoort, enzovoort, enzovoort. Ayo bilang sama sebelahmu. Zeg nu tegen de Jangan generatie. banyak tanya. Ga niet te veel vragen. Jangan banyak melawan firman Allah. Ga niet te veel tegen Gods woord in. Percaya saja. Geloof gewoon. Taati. Yang Gehoorzamen. percaya beri tepuk En tangan. degene die gelooft, geef applaus aan God. Amin. Amin. Lakukan. Doe het gewoon. Lakukan saja. Doe het Mereka gewoon. bikin parit-parit. En ze hadden die greppels gemaakt. Sebelum bikin parit-parit ditambahin lagi. En voordat ze die greppels hadden gemaakt, hebben ze nog wat toegevoegd. Kamu tidak akan dapat angin dan hujan. Er zal geen wind en geen regen komen. Nah terus airnya dari mana? En dan, waar komt het water vandaan? Tapi ini Nabi berkata, Maar deze dienaar van God, namun lembah ini akan penuh dengan air. maar deze dal zal vol zijn met water. Tak kebayang. Dit konden ze niet voorstellen. Itu 1 Korintus 2. Dat is de 1 Korintiërs 2, Ayat 9. vers 9. Gak pernah dilihat oleh mata. Nog nooit gezien door de ogen. Mana pernah tanah kosong padang gurun tiba-tiba penuh air. Mana ada. Nog Ja. nooit gebeurde een lege grond in de woestijn. Er was helemaal geen water. En Mana ada. dat kan niet. Iya, mana bisa. Dat kan niet. Itu perkataan yang sering keluar dari mulut kita. Dat zijn de woorden die wij regelmatig Tapi zeggen. hari ini, Maar vandaag, kalau engkau dengar firman Tuhan, als u luistert naar Gods woord, katakan, zeg aku dan, percaya. ik geloof. Dia berfirman, Hij heeft gesproken, jadilah terang. laat het licht Maka schijnen terang itu jadi. en het licht schijnt. Itu ditulis dalam Kejadian 1. En er staat geschreven in Genesis Dia 1. berfirman, Hij heeft jadilah gesproken, binatang-binatang. laat de dieren komen. Maka binatang-binatang En de itu jadi. dieren waren gekomen. Jadilah cakrawala. Laat het gewoon te de gemelte. Semua jadi. En alles was gekomen. Sekarang percayailah.
En nu geloof Apa ik, yang Tuhan firmankan wat God heeft gesproken, mendatangkan pertolongan bagi kita. zal hulp geven voor ons. Amin. Amen. Ayo kita beri tepuk tangan lagi. Laten we nogmaals applaus geven aan Amin, saudara. Amen, broer en zuster. Kan tak kebayang. Ya. Ja, onvoorstelbaar. Bayangin Lena, itu parit-parit kosong. Kan Nggak je ada air. voorstellen, Lena, er was helemaal een lege greppels. Er was geen water. Zaman itu nggak ada kontainer. In die tijd bestaat nog niet container. Nggak ada pipa kran yang panjang. Er was geen lange pijpen. Ini padang gurun. Dit is in de woestijn. Ya, saudara lihat. Ziet je dit? Dikatakan pada waktu itu. Wordt gezegd in die tijd. Besoknya, De volgende dag, pada waktu mereka menyembah Tuhan. toen ze de Heer aan het aanbidden waren. Dikatakan air dari tanah Edom. Het wordt geschreven, het water uit Edom. Air dari tempat yang begitu banyak air. Water uit het plaats die zoveel water heeft, Datang memenuhi parit-parit itu. kwam en vervult al die greppels. Dan ayat ini bilang En deze vers zegt, pada ayat 17. in vers 17, Ya, ayat 18. in vers 18, 2 Korintus 3:18. 2 Koningen 3:18. Dan itu pun adalah perkara ringan di mata Tuhan. En ook is dit nog maar een kleine zak in de ogen des Heren. Jadi apa yang harus kita lakukan? Dus wat moeten we doen dan? Ulangan 28. Ya, Deuteronomium 28. kita baca sama-sama. Laten we samen dit gaan lezen. Ulangan 28 Deuteronomium 28, ayat 1 dan 2. vers 1 en 2. Ini bagus sekali. Dit is zo Ulangan. mooi. Yes. Deuteronomium 28. Ya. Dikatakan jelas di sini. Daar staat duidelijk geschreven. Ini yang kita harus lakukan. Dit is wat wij moeten doen. Jika engkau baik-baik mendengarkan suara Tuhan Allahmu. Indien gij dan aandachtig luistert naar de stem van de Heere uw God. Dengar baik-baik itu artinya engkau memperhatikan. Aandachtig luisteren betekent dat je alle aandacht geeft. Dan melakukan dengan setia segala perintah yang kusampaikan padamu hari ini. En al zijn geboden die ik u heden opleg naast de Garis onderheid. bawahi. Onderstreep dit. Maka Tuhan Allahmu akan mengangkat engkau di atas segala bangsa di bumi. Dan zal de Heere uw God u verheven boven alle volken der aarde. Yes, amin. Amen. Katakan pada sebelahmu. Zeg Ya. tegen degene Kau mau naast tinggal je. di Belanda ke? Ya. Al komt je uit Nederland. Lena, kau tinggal di Belanda. Lena, je woont in Iya. Nederland. Saudara, kau bisa tinggal di Indonesia. Zuster, u kunt Mau in di Nederland Amerika, wonen, in Amerika, di Jerman, in Duitsland. di mana saja Waar? Tuhan akan angkat engkau. God zult u verheven. Tuhan akan angkat engkau. God zult u verheven. Amin. Amen. Artinya apa? Wat betekent Engkau dat? akan berharga di daerah itu juga. U zult dan Ja. waardevol op de plekken waar u zit. Ayat 2. Vers Ini 2. saya suka sekali. Oh, ik hou van deze Kalau kita vers. dengar-dengaran Dus als we aandachtig dan kita luisteren. mau lakukan dengan setia firman Tuhan. En als wij trouw zijn in het doen van Gods woord. Garis bawahi. Onderstreep dit. Segala berkat ini datang padamu. De volgende zegeningen zullen alle over u komen. Dan menjadi bagianmu. En uw deel worden. Jika engkau mendengarkan suara Tuhan Allahmu. Indien gij luistert naar de stem van de Heere uw God. Ya, terjemahan bahasa Indonesia dan bahasa Belanda De vertaling in het Indonesisch en Nederlands itu bagus sekali. is heel mooi. Segala berkat ini akan datang padamu. De volgende zegeningen zullen alle over u komen. Tapi sebenarnya Maar kata eigenlijk, yang bagus adalah de mooiste woord hiervoor is, segala berkat ini al deze akan zegeningen mengejar dirimu. zal achter jou najagen. Saya ke Delft, Vroeger, ik was naar Delft berkatnya gekomen. ngikut ke Delft. Dus de zegen die gaat ook met me Halleluja. mee naar Delft. Amin. Ya toh? Amen. Saya ke Zwolle, Ik ging naar Zwolle. berkatnya kelewatnya ikut ke Zwolle. Dus Halleluja. de zegen die gaat ook met me mee naar Zwolle. Amin. Amen. Orang benar De rechtvaardige, dikejar berkat. die zal achterna gejaagd door de Orang zegen. benar De rechtvaardige dikejar berkat. zal achterna gejaagd door de zegen. Orang yang dengar-dengaran En degene die aandachtig kepada Tuhan luistert naar God, dikejar berkat. zal achterna gejaagd door de zegen. Amin. Amin. Ayo sama-sama gini, tangannya gini ya. Laten we z'n alles zo doen met de handen. Saya bilang dikejar berkat. Dus als ik zeg achterna gejaagd door de zegen, Bilang gini. dan Ya. moet u dit gaan doen. 1, 2, 3. 1, 2, Dikejar 3, berkat. achterna gejaagd door de zegen. Duper saudaraku. U wordt Halleluja. achterna gejaagd. Dikejar. U wordt Luar biasa. achterna gejaagd. Geweldig. Amin. Amen. Ayo. Kom. Dengarkan firman Tuhan. Luister naar Gods woord. Lakukan dengan Doe setia. met heel uw hart. Amin. Amen. Saudara, Tuhan janji.
Broeder en zuster, God heeft Khususnya geloof. buat FMC. En speciaal voor FMC. Saya tahu Allah sedang mengerjakan sesuatu. En ik weet dat Ja. God iets aan het doen is. Ya, yang Tuhan bukakan dengan visi G12 ini. Die God heeft geopenbaard met de visie van de geest. Tuhan in pasti Allah. bangkitkan banyak orang di gereja ini God zal kembali. heel veel mensen doen opstaan in deze kerk. Menjadi orang-orang yang potensial. Door Ja. mensen die met potentie is. Untuk memperluas kerajaan Allah. Om Gods koninkrijk te verbreiden. Agar banyak orang Zodat veel mensen mendengar, het luisteren, melihat het zien. perbuatan Allah yang ajaib. De grote daden van God. Dan mereka akan berkata, En ze zullen dan gaan zeggen. aku mau percaya kepada Tuhan. Ik wil in God Ja. geloven. Seperti yang dilakukan oleh Elisa. Zoals wat Elisa had gedaan. Buka hatimu sekarang. Open uw hart nu. Katakan Tuhan, En zeg dan, aku Heere, mau arahkan dirimu kepadamu. ik wil mijzelf richten op Aku u. mau rindukan kuasamu. Ik wil verlangen naar uw Aku kracht. mau dengar dan mentaati firman. Ik wil het luisteren en gehoorzamen naar uw woord. Mari kita berdoa. Laten we samen gaan bidden. Turalaba, shatakaralaba. Ja, Rabbasja. Tuhan terima kasih. Heere, dank u Kau wel. ada di sini. U bent hier. Bicaralah. Spreek tot ons. Bicara pada setiap kami. Spreek tot een ieder van ons. Tidak ada satu orang pun yang dengar firman ini. Niemand die geluisterd heeft naar het woord, Yang tidak rindu untuk engkau memberikan pertolongan. die niet verlangen hebben om hulp te ontvangen van u. Mereka yang rindu Tuhan. Degene die zo verlangen hebben, Heer, Untuk pribadinya mengalami pertolonganmu. dat hun persoonlijk uw hulp mogen ervaren. Mungkin yang berdoa untuk pertolongan bagi keluarganya. Misschien datgene die biedt voor het hulp voor zijn of haar familie, Bagi usahanya. voor hun zaken, Pekerjaannya. voor hun werk. Bahkan mungkin lagi bergumul. Misschien is ze aan het worstelen Untuk pelayanannya. voor hun bediening, Untuk pertemuan sel. voor de opening van de cel, Untuk dipakai Tuhan. zodat ze gebruikt worden door de Heer Untuk memberitakan Injil. om het evangelie te verkondigen. Bicara pada kami semua. Spreek tot een ieder van Dan ons, jamah Heer. kami Tuhan. En raak ons Dalam nama in Yesus. de naam van Jezus. Dalam nama In de Yesus. naam van Mereka yang Jezus. sudah sempat tertunduk. Degene die al ooit eigenlijk met die verzwakt is, Tertunduk karena malu. dat ze zich beschaamd voelen Iya. en hun hoofd gaan buigen. Mereka sekarang biarlah mengangkat kepalanya. Laten ze nu hun hoofd gaan opheffen Memandang engkau Allah yang besar. en naar u richten, grote Dan biar God. kuasamu bekerja. En laat uw kracht gaat werken. Kuasa kesembuhan. De kracht van de genezing. Kuasa mujizat. De kracht van een wonder. Kuasa kemenangan. De kracht van de overwinning. Kuasa keajaiban. De kracht van de wonderbaarheid. Bekerja pada setiap kami. Laat het werken in ieder van ons. Dalam nama In Yesus. de naam van Katakan Jezus. dalam nama In de Yesus. naam van Jezus. Katakan dalam nama In de Yesus. naam van Jezus. Aku percaya. Ik geloof. Aku mau lakukan firman-Mu. Ik wil uw woord doen. Karena aku percaya firman-Mu. Want ik geloof in uw woord. Sekarang katakan. En zeg nu, Jadilah ya Tuhan. laat het gebeuren, Katakan Heer. jadilah dalam hidupku. Laat dit gebeuren Yes. in mijn leven. Ya, katakan terima kasih Zeg Tuhan dat, Yesus. dank u wel, Heer Jezus. Terjadi. Laat dit gebeuren. Terjadi Laat Tuhan. dit plaatsvinden. Dalam nama Yesus. In de naam van Katakan Jezus. aku percaya. Ik geloof. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Bapak kami bersyukur. Vader, we zijn u dankbaar. Biar firman-Mu terus bekerja. Laat uw woord verder gaan werken. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. En amin. Beri tepuk tangan dulu bagi Allahmu. Laten we eens geweldig applaus geven aan onze Halleluja. God. Halleluja. Saudara, ini luar biasa sekali. U bent zeer geweldig. Ya, dan firman Tuhan berkata, En Gods woord ya, heeft kalau gesproken. saudara buka Maleakhi 3 ya, Als u gaat openen in Maleakhi 3, itu ayat 9 bilang, vers 9. bawalah persembahanmu Breng je offer ke rumah Tuhan. naar Gods tempel. Dan ini luar biasa. En dit is geweldig. Maka aku akan membuka tingkap-tingkap langit. En ik zal de sluizen van de hemel Dan openen. kata ini bagus. En deze woorden Maka zijn aku akan mooi. mencurahkan berkatku. En ik zal mijn zeggen uitstorten. Ya, mencurahkan seperti hujan Dus dibilang. uitstorten, net als regen. Ya, ini firman. Dit is Gods woord. Ini bukan kata orang. Dit is niet wat anderen zeggen. Ini enggak usah dirubah-rubah. Dit hoef je niet te veranderen of aan te passen. Ini tinggal engkau lakukan. Dit hoef je alleen maar te doen. Jadi waktu engkau berikan persembahan, Dus wanneer u uw over gaat geven, katakan aku hanya melakukan firman-Mu. zeg dan, ik doe het alleen maar uw woord. Dan dia tahu apa yang terbaik En hij weet wat het beste is. dilakukan bagi kita. En dat doet hij voor ons. Kita akan memberikan persembahan. En we zullen ons overgeven nu. Sebelumnya nanti Pak Kornel Hamami akan berdoa. En hiervoor Broeder Kono Hamami gaat leiden in gebed.
Shalom, mari kita sama-sama berdoa. Shalom, laten we samen gaan bidden. Tuhan yang maha baik, Een hele lieve goede God, terima kasih Tuhan. dank u wel Heer. Kami akan memberi, We willen gaan geven. bukan cuma sebagai tanda kami bersyukur atas berkat-berkat-Mu Niet Tuhan. alleen maar als een teken dat we dankbaar zijn voor uw Tapi zegen, karena kami mau taat pada Engkau maar Tuhan. omdat we gehoorzaam willen zijn aan Karena u. kami mau mendengar dan melakukan firman-Mu We willen Tuhan. het luisteren naar uw woord en het doen van uw woord. Kiranya Kau pakai apa yang kami persembahkan Tuhan, Wilt u gebruiken wat wij hebben gegeven, heren, buat kebesaran kerajaan-Mu. om de verbreiding van uw Di koninkrijk. dalam nama Yesus. In de naam van Heer Jezus. Amin. Amen. Haleluya. Haleluya. Selamat memberi. U mag gaan geven. Saudara boleh scan QR code yang ada. U mag de QR-code gaan scannen. Ya, atau sudah bisa langsung memberikan ke nomor akun bank dari FMC. Of u kunt ook direct overmaken naar de rekeningnummer van de FMC. Kita akan dengarkan pengumuman. En we zullen nu luisteren naar de mededeling. Pengumuman mingguan gereja kami. De wekelijkse mededeling. 24/7 prayer chain terus akan dilaksanakan. 24/7 prayer chain, die blijven we doen. Kami mengundang Bapak Ibu untuk bisa menghadiri ibadah ini melalui Zoom. Ik nodig u allen om mee te doen via de Zoom. Dan yang pertama adalah nanti malam jam 12 malam. En de allereerste keer is vanavond om 12 uur 's avonds. Dan di hari-hari di waktu-waktu yang berikutnya sepanjang minggu depan. En de andere dagen of de bekende tijden. Amin. Hari Kamis 18 Agustus, Donderdag 18 augustus kita akan bertemu bersama-sama jam 8 malam di FMC Digital Gathering Prayer Tower melalui Zoom. zullen we bij elkaar komen om 8 uur 's avonds. FMC Digital Gathering Prayer Room via de Zoom. Untuk berdoa bersama-sama dengan FMC. Om samen te bidden met de hele FMC. Dan jam 9-nya, En om 9 uur daarna bersama dengan gereja-gereja di seluruh dunia, kita akan bertemu di Azusa Street Prayer Tower juga melalui Zoom. en samen met allerlei kerken in de hele wereld ontmoeten we in Azusa Street Prayer Room via de Zoom. Kita akan berdoa untuk bangsa-bangsa, untuk Indonesia, untuk Belanda, dan juga untuk Azusa Street. En wij zullen bidden voor alle volken, voor Indonesia en Nederland en ook voor Azusa Street. Hari Minggu 21 Agustus jam 3 sore, En zondag 21 augustus om 3 uur 's middags kita akan bertemu online zullen we online ontmoeten di FMC Digital Gathering melalui YouTube. via de FMC Gathering via de YouTube. Haleluya. Halleluja. Shalom allemaal, laten we voorgaan in gebed. Salam semuanya, mari kita bersama-sama berdoa syafaat. Vader in de hemel, Heer, dank u wel, Heer. Bapa di surga, terima kasih Tuhan. Dank u wel voor uw woord, Heer Vader, die vandaag gebracht is. Terima kasih untuk firman-Mu yang disampaikan hari ini. Heer, u bent werkelijk de naam boven alle namen. Tuhan, sungguh Engkau adalah nama di atas segala nama. Heer, we willen onze pastors voor uw troon brengen, Heer. Tuhan, kami ingin membawa gembala kami di hadapan-Mu. Pastora Vivi, Pastor Victor, Joy en Pastora Jessica. Vivi, Pastor Victor, Joy en Jessica. Heer, wilt u hen zegenen, Heer. Berkatilah mereka Tuhan. Gebruik hen buitengewoon, Heer. Pakai mereka dengan luar biasa. Heer, u heeft de visie G12 gegeven, Heer. Tuhan, Engkau telah memberikan visi G12. Gebruik hen, Heer Vader, om voor een geweldige explosie van geloof te veroorzaken, Heer. Pakai mereka dengan cara yang luar biasa Tuhan untuk satu eksplosi daripada iman yang dahsyat.
Niet alleen in FMC, Heer, Bukan cuma hanya dalam FMC maar in Tuhan, heel Europa. tapi di seluruh Eropa. Heer, we bidden, Heer Vader, dat u hen wijsheid en inzicht geeft, Heer. Tuhan, kami berdoa Engkau mereka hikmat, marifat. En u zult hen voorzien in alles wat zij nodig hebben. Engkau akan memenuhi dalam segala sesuatu yang mereka butuhkan. Ook bidden wij voor de pastorsteam, Heer. Kami juga berdoa untuk pastorsteam. Heer, alle leden heeft u ook uitgekozen. Engkau juga yang telah memilih mereka Tuhan. En u zult ook hen buitengewoon gebruiken, Heer. Engkau juga akan memakai mereka dengan cara yang luar biasa. Heer Vader, en we bidden ook voor alle jarigen in FMC. Tuhan, kami juga berdoa untuk mereka yang berulang tahun di FMC. Zegen hen dubbel portie, Heer Vader. Berkati mereka dengan porsi yang berdouble Tuhan. Heer, en ook bidden wij voor Nederland. Tuhan, kami juga berdoa untuk Belanda. Voor de overheid, Heer. Untuk kepemimpinan di Belanda. Het is geen toeval, Heer Vader. Bukan kebetulan Tuhan. De mensen die zitten, Heer Vader, in de overheid. Untuk orang-orang yang duduk di pemerintahan. Heer, wij bidden, Heer, dat zij uw woord mogen ontvangen, Heer. Kami berdoa supaya mereka boleh menerima firman-Mu. En dat, Heer Vader, de strategie die zij hebben, Heer Vader, dat het van u komt, Heer. Sehingga strategi yang mereka miliki itu datangnya daripadamu Tuhan. Want Heer, wij geloven dat Nederland de poort is van Europa. Karena kami percaya Tuhan bahwa Belanda adalah pintu dari kebangunan rohani bagi Eropa. En Heer, ook nu, Heer Vader, nu de COVID toch weer actief wordt, Heer Vader. Dan justru sekarang Tuhan, di mana COVID mulai aktif kembali. Wij verbreken dat in de naam van Kami Jezus. patahkan dalam nama Tuhan Yesus. Maar Heer, wij bidden, Heer, dat u de artsen en de verpleegkundigen, Heer Vader, zegent, Heer Vader. Kami berdoa Tuhan, Kau mengurapi para dokter dan para U perawat. werkt door hun handen heen, Engkau Heer bekerja Vader. melewat tangan-tangan mereka. Want uiteindelijk bent u de geneesheer. Karena pada akhirnya Engkaulah yang menyembuhkan. Heer, en ook bidden wij, Heer Vader, voor de landen van onze herkomst. Tuhan, kami juga berdoa untuk negara-negara dari mana kami berasal. Heer Vader, waar wij ook vandaan komen, Heer Vader. Dari manapun kami datang Bapa. Heer Vader, uw geest is daar, uw kracht is Rohmu daar. ada di sana, kekuatanmu ada di sana. Ook daar zullen geestelijke opwekkingen plaatsvinden, Di sana Heer. pun akan terjadi kebangunan rohani. En tot slotte, Heer Vader, willen wij bidden voor Israël. Dan akhirnya Tuhan, kami juga ingin berdoa untuk Israel. De land, Heer Vader, van uw keuze. Umat pilihanmu Tuhan. Heer Vader, wij bidden, Heer Vader, Kami dat in berdoa, Israël, Bapa. Heer Vader, dat daar een opwekking plaats mag vinden, Heer Bahwa di sana Vader. pun boleh terjadi kebangunan rohani. Dat zij allen, Heer Vader, zullen erkennen dat Jezus een heiland is. Sehingga mereka semua akan mengakui bahwa Yesus adalah juru selamat. Dit alles bidden wij in de Ini naam semua van kami Jezus. doakan dalam nama Tuhan Yesus. Amen. Amen. Haleluya. Beri Halleluja. tepuk tangan bagi Laten Allahmu. we geweldig applaus Ja. geven aan onze God. Kalau engkau di rumah, mari kita berdiri sama-sama. Als u thuis bent, Ja. laten we samen gaan Kita akan staan. akhiri We zullen ibadah kita. eindigen onze Ya, eredienst. dan pegang janji Tuhan. En hou vast aan Gods Mari belofte. angkat tanganmu. Laten we samen onze handen Papa, opheffen. terima kasih. Vader, dank u wel. Kami terima firman-Mu. We ontvangen uw Kami woord. mau lakukan. Wij willen het doen. Maka kami akan mengalami En wij zullen ook yang ervaren tidak pernah dilihat oleh mata, wat nog nooit gezien door ons tak pernah ogen, didengar oleh nog telinga, nooit gehoord door onze tak pernah oren, timbul dari hati nog kami. opgekomen in onze hart. Engkau menyediakan bagi U kami. zult dat voorbereiden voor ons. Kami terima We ontvangen de dalam nama naam Yesus. van de Heer Jezus. Yang percaya Degene katakan, die geloof zegt. amin. Nyanyikan lagu ini. En laten we samen dit liedje gaan zingen. My soul, my Savior God, to Thee. How great Thou art! How great Thou art! Then sings my soul, my Savior God, to Thee. How great Thou art! How great Thou art! How great Thou
God zegent u. Tuhan memberkati semuanya. God zegent u allemaal.